Laisiangthou a thumal poimoh tak saptuam kichi gen le i chi a, hiai thumal saptuam kichi tuh Laisiangthou a thumal poimoh tak a kizang tam mahmah leh Thukhun Thak sinsakna bang ah leng thumal poimoh tak ahih kia hilou in a, mi khat hotdamna a hihtheihna di tanpha leh poimohna nei ahihman in a, tuni'n a i Laisiangthou pansan in a gen suk le i chi ahi. Awle, hiai saptuam thumal tuh khovel a mihingte'n a khiatna dan leh Laisiangthou in a gen dan a tup tak kibang lou in a, a kigamla mahmah a. Etsakna ding in a, Webster Dictionary a en le saptuam church kichi chu a khiatna ah inn khat, Christiante'n Pathian a biakna mun, a building where Christian worship, chi in a a hilhchian a. Huan a Oxford Dictionary in a particular Christian organization chi bang in a a hilhchian nawn a. Huai tuh Christian pawl khat a chihna ahi a. Ahihleh tua bang a mipil misiamte hilhchetna tuamtuamte ziak in a, mi khenkhatte ngaihtuahna hiai saptuam tuh inn khat, Pathian biakkhawmna mun chi a ngaihdan nei pawl a om a. Huchilou khenkhat leuleu inla, mi bangzah hiam kipawl khawm a, Pathian thu puangzak ding leh Pathian be ding a kipawl khawm mite genna bang hisak uh hi. Ahihhang in a, i Laisiangthou i hon et chiang in a, hiai saptuam khiatna chu tua bang hi ngeingei lou in a, saptuam i chih chiang a, a thumal tak i gen chian theihna ding a, hiai saptuam thumal tuh Greek pau a kilakhia ekklesia ahi a. Huai tuh sappau in a English a call out, sapkhiak a om chih genna ahi a. Huaiziakin saptuam kichi chu biakkhawmna inn hiam ahihkeileh mi bangzah hiam kilawi khawm a, kipawl khawm society hiam ahihkeileh organization khat hilou in a, Pathian in a ama ta hi ding a a sapte, a saptuamte tuh saptuam chih kha i Laisiangthou gen dan leh hon sinsak dan hi ahi. Huai mah tuh Thessalonika laikhak nihna bung 2 chang 14na i et leh sawltak Paul in a, tua Thessalonika khua saptuamte kiang a tuh, noute i Toupa Jesu Khrist thupina tang ding a, ka tanchin hoih tungtawn ua sapte na hi uh, chi'n ana gen a. Huaiziakin a saptuamte chu Jesu Khrist tanchin hoih tungtawn a sapkhiak a omte chi'n a, a tom thei lam in a, a gen chiang theih ding hi ahi. Huai mah tuh Korin laikhak nihna bung 6 chang 17, 18na hong et leh, sawltak Paul in a, huaiziakin a lak ua kipan hong pawt unla, a tuamin hong om un, thil sianglou himhim khoih kei un. Huchiin kon kipahpih dia, nou dingin na pa uh ka hi dia, nou leng kei dingin ka tanu ka tapate na hi ding uh, chi'n a, hiai Thessalonika laikhak nihna sawltak Paul in a Pathian kha theihsak in a, Pathian kampau in a thu hon gen hi ahi. Huaiziakin a a lak ua kipan mial thuneihna, Setan lalgam i chi hiam a, tua bang a Pathian thu awiloute lak a kipan om tuam unla, thil siang himhim na khoih louh ding uh ahi, chi'n a Pathian kammal sawltak Paul in hon puang khia hi ahi. Huai mah chu Kolosa bung 1 chang 13na ah, mial thuneihna lak a kipan hon samkhia in, hon suaktasak in, a tapa it tak lalgam ah hon kaisak ta, chi'n a a gen nawn a. Huaiziakin tomkim tak a gen ding hi lehang, saptuam i chih chiang a Pathian in mikhialte khelhna thuneihna, ahihkeileh mial thuneihna, ahihkeileh Setan lalgam a kipan Pathian lalgam, Pathian thuneihna nuai a om ding a sapte chu saptuamte chih in a om uh hi ahi. Pathian in mi tampi lak a a sapkhiak, a saptuamte tuh saptuamte chih in a om uh hi ahi. Tua ahihmanin a, saptuam i chih chiangin a biakkhawmna mun hiam, ahihkeileh pawl khat peuh hiam, kilawikhawm a Pathian be ding a kipawlkhawm hi mawk lou in a, i Toupa Jesu Khrist tanchinhoih tungtawn a Pathian in a ta hi ding a a sapte tuh saptuamte, ahihkeileh saptuam chih kha i Laisiangthou hon sinsak dan hi ahi. Hiai ah mimal malte saptuam ahi ua, huai tuh mimal mal a i Toupa Jesu Khrist tanchinhoih tungtawn a hotdamna tangte chu saptuam ahi ua. Huan a tua mimal mal bangzah hiam kigawmkhawm, hotdamna tangsa kigawmkhawmte, Pathian bekhawmte leh saptuamte ahi ua. Ahihan hiai ah i theih dia hoih mahmah khat chu, mimal bangzah hiam kigawmkhawm in kilawikhawm in a saptuam khat i bawl di, i dingkhesak di, chi thei mawk lou i hi mihingte'n. Bangziak hiam i chih leh hiai saptuam chu Pathian in a tapa Jesu Khrist tungtawn a, a tanchinhoih tungtawn a a sapkhiak mite ahihmanin, Pathian bawl, Pathian sap ahihmanin a, mihingte'n tua bangin a saptuam dingkhesak theilou in a, kibawl theilou hi ahi. Ahihhangin a mihingte bel sap a omte, a vanzatte lel i hihdan i theih poimoh ding hi ahi. Laisiangthou i hon et chiangin a, hiai saptuam in a kawk nih nei in a kilang a, huai dingin a khatna ah leitung pumpi saptuam, Universal Church ahi a. Huai tuh khovel pumpi a Khrist tanchinhoih tungtawn a hotdamna mute tengteng genna ahi a. Huai mah chu i Laisiangthou Matthai bung 16 chang 18na ah, Jesu'n hiai suangpi tungah ka saptuam ka lamtou ding a, misi khokulh kongkhakte'n a zou kei ding uh a chih pen ahi. Huan a nihna dingin a tualsung saptuam kichi muh theih in a om nawn a. Huai chu kho khat hiam ahihkeileh tualsung khat, local sung khat a gingtute paikhawm a mun khat a bekhawmte genna ahi a. Huai chu etsakna din Laisiangthou a i muh mah bangin a, Ephesa saptuamte, Korinth khua saptuamte, Galatia saptuamte chih bang, Sardis saptuamte, leh a dang tampi i Laisiangthou a muh theih in a om a. Tuate chu tualsung saptuam, local saptuam hi ahi. Ahihhangin a den a i gen bangin a, hiai a leitung pumpi saptuam, Universal Church leh hiai local saptuam, tualsung saptuamte a tuam, i chi hiam gindan tuam, biakdan tuam hilou in a, amaute tengteng leng vannuai pumpi saptuam, Universal Church of God, Pathian hing saptuam, chih bang a leh gen in a om uh hi ahi. Huai mah tuh Ephesa bung 4 na chang 4 chang 5 na i et leh, pumpi khat leh kha khat kia om, a chi a. Pumpi khat, huan a kha khat, huan a Toupa khat, ginna khat, baptisma khat, chi'n a khat ngen khat ngen hon gen suk a. Huaiziakin a tua local church hi in a, ahihkeileh universal church, mimal mal, leitung pumpi huap a, tanchinhoih tungtawn a hotdamna ngahte hitaleh, tualsung khat a saptuam bekhawmte hitaleh, amaute chu gindan khat, Jesu Khrist khat ahih mah bang, gindan khat, ginna khat nei a, biakna neite ahi uh. Huaite mah chu saptuamte ahi uh chih kha i Laisiangthou hon sinsak dan ahi a. Tua saptuam toh kisai i Laisiangthou in a gendan chi tuamtuam tampi na gen a, hilele tamlou chik tuate lak ah i gen lang ding a. A khatna dingin a saptuam tuh Khrist pumpi chi a gen in a om a. Huai tuh Jesu Khrist khalam pumpi ahi saptuam. Ephesa bung 5 chang 23 bang, Kolosa bung 1 chang 18na bang ah, amah tuh pumpi saptuamte lutang ahi, a chi ahi. Huai Jesu Khrist chu a pumpi lutang, huai a pumpi chu saptuam chi ahihmanin a, Jesu Khrist chu saptuam lutang ahi. Huaiziakin a lutang toh pumpi kizom gige ahihmanin a, saptuam toh Jesu Khrist chu kizom gige, kikhen theilou chih kha hon langsak a. Huaiziakin a pumpi khat a om a chih mah bang a, i Toupa Jesu Khrist in a pum khat nei manin a saptuam leh khat om di ahi chih kha hiai ah a chiang mai a. Huan a Kolosa bung 1 chang 24na, Paul in a, tu a noute ziak a ka gimthuakna ah ka kipak ahi. Khrist in a pumpi a ding a gimthuakna banzom zel ka hi, chi'n a gen a. A ban ah a pumpi tuh saptuam ahi, hon chi suk dia. Huai Jesu Khrist hong sihna a thuakna chu a pumpi a ding. Huai a pumpi tuh saptuam. Huaiziakin Jesu Khrist chu saptuamte a ding a hong si, hong thuak ahi chih kha hiai in a hon gen lang nawn a. Huan a Pathian in chi a gen in leng a om a. Hiai Laisiangthou in inn kichi thumal a zat chiang innkuan genna in a zang a. Huai tuh saptuamte chu Pathian innkuante. Galatia bung 3 chang 26, 27 bang, ahihkeileh Ephesa bung 1 chang 3na lak khong i et leh innkuan, saptuamte chu innkuan ahihdan, Pathian innkuante ahihdan kha muh theih in om ding ahi. Huan a, a thumna dingin a, a poimoh mahmah khat Pathian lalgam chih bangin leng om a. Hiai Pathian lalgam chih in a gen nop tuh, huai saptuam tuh kumpi gam ahihkeileh lalgam ahi. Huai ah Khrist tuh a kumpi ahi. Lalgam in a hon gen a hiai saptuam. Hiai kha a poimoh mahmah, den chiangin a i gen chian suk lai ding a. Ahihleh hiai lalgam ah tuh a kumpi pen chu Jesu Khrist ahi, Toupa Jesu Khrist ahi. Kumpi gam, lalgam chi a kigen in a, huai saptuam tuh gendan dang khat in a Pathian lalgam chi'n a hong kigen ahi. Huan a, a lina dingin Toupa grep huan chih bang gen in leng a om a. Hiai ah Johan bung 15na thu bang i sim leh, Jesu Khrist tuh a grep guipi ahi a. Huan a gingtute chu a hiangte chi'n a om a. Tua grep guipi toh a hiangte a kizop mah bangin a, Jesu Khrist leh saptuamte bel, saptuamte tuh kizom gige ahihdan muh theih in om hi ahi. Ahihleh tua saptuam i genna apan saptuam thumal a khiatna i chiam a meaning diktak chu gingtute biakkhawmna mun hiam ahihkeileh pawl khat kibawl tawm a society ahihkeileh organization dan a kikaikhawm tawm hiam hilou in a, Pathian in a hotdam hi ding a a sap, khelhna apan tatkhiakte, i Toupa Jesu Khrist tanchin hoih tungtawn a sapkhiak a omte chu saptuamte, saptuam chi in a om hi ahi. Hiai chu i Laisiangthou a a khiatna, saptuam khiatna diktak i Laisiangthou apan i muh theih hi ahi. Ahihleh saptuam genlawkna i chi dia, huai toh kisai a saptuam kichi kha thakhat thu hong ding khia hiam, ahihkeileh tuplouhpi a hong om, Pathian in hon bawlkhiak hiam hi mawk lou in a, tanglai pek a zawlneite zang a Pathian in ana genlawksak, huai tuh Pathian tangtawn thiltup ahihdan Ephesa bung 3-na chang 10, 11-na bang a i et leh, Pathian thilhihtheihna, Pathian thupina puangzak ding a tu hun nanung a saptuamte zat a om ding, huai chu Pathian tangtawn thiltup ahihdan sawltak Paul in ana gen a. Huaiziakin a hiai saptuam chu tup kholhlouhpi a Pathian hon dinkhiaksak hiam, hong om khe mawk hiam, hong ding khia hiam hi mawk lou in a, Pathian a a tung a kipan a ana tup hi ahi. Huai mah tuh den a i gen bang a zawlneite tampi'n hon tangkoupih in a, hiai saptuam thu genlawk a om in a, zawlnei Isai bang in a bangchi'n gen hiam i chih leh, Isai bung 2-na chang 2-na i et leh, ni nanungte ah hichi ahi ding a, Toupa in omna tuh tangliante tungah hihkip in a om ding a, tangneu khakhate tungah tawisan in a om ding. Huchiin huailai mi chih a hoh zuazua ding uh, nam chihte a hoh zuazua ding uh, chi'n a gen a. Hiai a hon gen ni nanungte ah a chih tu hun ahi a. Huai hun in a Jerusalem khua ah saptuam phuhkhiak a om ding. Huai hun chiang in a nam chihte hoh zuazua ding uh ahi, chi'n a zawlnei Isai in ana genlawk a. Thukhun Lui hun ah Jerusalem khua Toupa in a om a. Huai Toupa in ah bel nam chih adin kong a kihong kei a, himahleh tu Thukhun Thak hun ah Pathian in a nam chih ading a Toupa in huai saptuam tuh kong hon hong di ahi chih a genlatna ahi a. Huchilou Daniel bung 2-na bang i et leh chang 44-na, huai kumpipate dam lai in a Pathian in lalgam suksiat a om ngeilou ding a hon ding khesak ding, chi'n a ana gen a. Tua hiai zawlnei Daniel gen, huai kumpipate dam lai in a chih, Rom kumpite a genna hi a, tomlam a gen in a, huaite hun lai, huaite dam lai in a Pathian in a lalgam suksiat a om ngeilou ding hon ding khesak ding ahi, chi'n a zawlnei Daniel tungtawn in a Daniel laibu ah gen in ana om hi ahi. Huchi mah bang in a zawlnei Mika te, Joel te, Zakaria te leh tampi tak hiai saptuam toh kisai genlawkna ana nei ua, tuate tengteng i gen man kei ding a. Huan a Thukhun Thak hun ah Baptispa Johan in leng nasep a hon pat in a, hiai lalgam saptuam nai mahmah ta ahihdan, hong ding khe pah ta ding ahihdan a hon gen a. Tua Baptispa Johan in bangchi'n hon gen hiam i chih leh, kisik un, van lalgam a nai ta. The kingdom of heaven is at hand. Van lalgam chi'n a gen chi chiat a, Matthai bung 3 chang 2-na ah. Huan a i Toupa Jesu Khrist in leng a dam lai in a, Marka bung 1 chang 15-na, Juda mite kiangah bangchi'n gen hiam i chih leh, nasep, a tanchin hoih nasep a hon pat tung in a, hiai lalgam thu kha a hon gen masa pah a. Bangchi'n a gen hiam i chih leh, a hun a tung dek ta, tuin leng tung ta hi, Pathian gam a hong nai ta ahi. Huaiziakin kisik unla, tanchin hoih gingta un, chi'n a hon gen a. Huai mah i Toupa Jesu Khrist in a dam lai in a Marka bung 1-na gen ban ah Marka bung 9 chang 1-na leng hon gen nawn ding a. Huai ah bangchi gen hiam i chih leh, mipite mai ah nungzuite leh a mai a ding in a, hiai a ding a khen Pathian lalgam, huai Pathian lalgam hong tung ding a muh ma ua sihna chiam lou ding om uh ahi, a chi ahi. Huai tuh nungzuite dam lai ngei a, nungzuite bangzah hiam a dam lai ngei ua hiai Pathian lalgam dinkhiak a om ding ahi, chih kha i Toupa Jesu Khrist in a gen hi ahi. Huaiziakin a zawlneite hita hen aw, ahihkeileh Baptispa Johan, ahihkeileh i Toupa Jesu Khrist mahmah leh hiai lalgam dinkhiak a om ding ahi, chih kha a gen thupi pen uh ahi a. Hiai thute a gen lai un Baptispa Johan hi'n a i Toupa Jesu Khrist hitaleh a gen lai un huai lalgam hong tung ding, huai saptuam phuhkhiak a om ding chu nai mahmah ta ahihdan muh theih in a om ahi. Huan a Matthai bung 16-na chang 18, 19-na i sim leh, i Toupa Jesu Khrist in a kon hilh ahi, nang Peter na hi, hiai suangpi tungah ka saptuam ka lamtou ding a, misi khokulh kongkhakte'n a zou kei ding uh. Van lalgam tabite ka hon pe ding a, huchi'n a leitung a bang peuh na hen van ah leng hen ahi dia, leitung a bang peuh na phel tuh van ah leng phel ahi di, chi'n a Peter kiangah a gen a. Hiai i simna sunga thumal nih poimoh mahmah tuh, hiai suangpi tungah ka saptuam, saptuam a hon gen a. Huan a Peter kiangah van lalgam tabi ka hon pe ding a chi a. Hiai thumal nih saptuam leh van lalgam a hon zang khawm a. Hiai thumal nihte i Laisiangthou a i et chiang a saptuam leh lalgam a kizat khawm masakna pen hi a muh theih in a om ahi. Tuate banah Nasepte bung 1 chang 8-na i et leh, i Toupa Jesu Khrist in a nungzuite bangchi dawn hiam i chih leh, tua nungzuite'n a Toupa tuin hia Israelte kianga gam na piak ding, chi a dot chiang un a, i Toupa Jesu Khrist in a bangchi dawn hiam i chih leh, Pa in a hun leh a ni, amah thuthu a a koih, amah thuthu a om dia a seh, nou theih kiphamoh lou ahi, chi'n a dawng masa. Himahleh, chi'n a hon dawng suk nawn a, himahleh Kha Siangthou na tunga hong tun chiangin thilhihtheihna na nei ding uh. Huchiin Jerusalem khua khawng, Judea gam leh Samari gam, huan a kawlmong phain ka thutheihpihte na hi ding uh, chi'n a nungzuite kiangah a dotna uh a dawng hi ahi. Theihda deihhuai mahmah chu Baptispa Johan hita henla, Jesu Khrist hitaleh lalgam hong tung ding, tung nailou, hong tung ding ahi, chih kha a gen thupi pen uh ahi a. Ahihleh tua banga zawlneite hi'n a, tua i gente, Baptispa Johan in a Jesu Khrist hitaleh lalgam tun hun ding, lalgam tung ding chih gen khawl uh ahihmanin a, tua Juda mipite kha tua lalgam, Israel namte kha tua lalgam ngaklah mahmah in a om ua. I Laisiangthou i et chiangin a, Johan bung 6-na chang 14, 15-na banga i Toupa Jesu Khrist in a thil lamdang taktak hon hih chiang a, tua mipite'n a, e, hiai pa zaw, zawlneite'n a gen lawk uh, huai zawlnei hong pai ding a chih pa uh hi dia hi, chi'n a Jesu Khrist bang kumpi a chutsak sawm in a, a pum mat sawm uh chih bang muh theih in a om a. Tua lalgam a kumpi ding uh ngaklah mahmah ahihman un a, i Toupa Jesu Khrist bang pum mat hial ana sawm uh chih bang muh theih in a om a. Ahihleh tua banga cross a sih ma a genlawknate hoihtak a theichian ahihman un a, zaza ahihman un a, ngaklah mahmah a om laitak un a, i Toupa Jesu Khrist tuh a lamet louh bang tak ua kiden in, cross a mulkimhuai tak a thah in a hong om ta. Huchia thah a hong om tak a nungzuite hi'n, mipite hitaleh lungkham leh mangbang a om laitak un a, bang thu hong om hiam i chih leh, hankhuk a kipan in a, a thokik nawn ahi. Tua hankhuk a kipan hong thokik nawn chiang in a, nungzuite'n kipak mahmah in a, leh lamdang sa mahmah in a, tua dotna, Nasepte bung 1 chang 8-na, chang 6-na apat chang 8-na thu kigen, huai kha dotna hon bawl nawn in a, Toupa, tuin hia Israelte kiang a gam na piak ding, lalgam na piak ding, chi in a, a hon dong nawn uh hi ahi. Ahihleh, i Toupa Jesu Khrist in bangchi dawn hiam i chih leh, Pathian in ama thuthu a om dia a seh nou theih ding kiphamoh lou ahi. Himahleh, Kha Siangthou na tung a hong tun chiang in thilhihtheihna na nei ding uh, chi in a, zekhem in i chi hiam a, chiang mumal lou tak in a dawnna a pia a. Ahihleh hiai a, den a i gen, Marka bung 9 chang 1-na ah, Pathian gam thilhihtheihna toh hong tung ding ahi, chi in a Jesu'n a gen a. Tua Nasepte bung 1 chang 8-na leh, Kha Siangthou hong tun chiang in a thilhihtheihna na nei ding uh, chi in a a hon gen nawn a. Ahihleh hiai thu nihte apan theih dia hoih mahmah chu, sinlai lakkhiak theih chu, Pathian lalgam pen thilhihtheihna toh tung ding a, huan a Kha Siangthou leng thilhihtheihna toh tung ding ahihleh, Kha Siangthou tun chiang a Pathian gam, Pathian lalgam tung ding ahi, chih kha a hon musak thei hi ahi. Huaiziakin a, Pathian gam tung ta hiam, van lalgam, tanglai zawlneite'n a gen lawk uh, ahihkeileh i Toupa Jesu Khrist leh Baptispa Johan in a gen uh tung ta hiam, chih i theih nop leh chu i Laisiangthou ah, Kha Siangthou a tung ta hiam chih i zon ngai hong suak hi ahi. Huaiziakin a, Kha Siangthou a tun chiang a thilhihtheihna nei ding ua, Pathian gam a tun chiang a, Pathian gam pen thilhihtheihna toh tungkhawm dia leh chu, Kha Siangthou a tun chiang a Pathian gam tung ding chihna hi ahi. Pathian gam tunna toh kisai i Laisiangthou ah i theihchianna dingin a, i muhna dingin Nasepte bung 2-na i sim suk leh, Pentecost ni hong tun in a, nungzuite mun khat a omkhawm lai un a, van a ging huihpi nung bangin thakhat in a a hong ging a, huchiin a a omna uh a hon luah dim a, chi'n a hon gen suksuk a. Leite mei bang a amau leh amau kihawm in a, a lutung chiat uh a hong tuang a, huchiin a Kha Siangthou in a hong dim ta uh, chi'n a Nasepte bung 2 chang 1 apat chang 4 tan khawng, chang 5 tan khawng i sim suk leh, a hon gen suk a. Huaiziakin a Pentecost ni in a Kha Siangthou van a kipan in a i Toupa Jesu Khrist in hon buak khia in a nungzuite tung a hong tuang in a nungzuite tuh thop in hong om ta uh chih hiai Nasepte bung 2-na a hon hilh a. Ahihleh, hiai Kha Siangthou piak a omte nungzuite chu thilhihtheihna hon nei ngal in a, pau dangte a hong pau in a, huchiin a mite'n a zukham sa in a, hiaite zukham ahi uh, chi'n a a gen uleh, sawltak Peter hong ding khia in a, Nasepte bung 2 chang 14-na apan khawng i sim suk leh, Peter in a, hiaite zukham hilou ahi uh, zawlnei in ana gen lawk, huai a tangtung hi ahi. Huai tuh mi tengteng tung a ka kha ka sung baw ding chi a gen a tangtunna hi, chi'n a tua zukham a sakte uh kha hilhchetna sawltak Peter in hon bawl hi ahi. Huaiziakin Pentecost ni a Kha Siangthou piak ahih tak ziakin a, thilhihtheihna hon neihna nungzuite'n a, damloute hihdam theihna bang, huan a pau theihlouh a paute bang leh thil tuamtuam, thil lamdang hihtheihna hon neihna, den a i gen mah bangin a, Kha Siangthou na tung a hong tun chiangin thilhihtheihna na nei ding uh, a chih leh, Marka bung 9 chang 1-na, Pathian gam thilhihtheihna toh hong tung ding a chih. Hiaite gel i hon et khawm chiangin a, tua Kha Siangthou piak a om ta, Kha Siangthou tung ta ahih manin a, Pathian gam leng tung ta hi, chih kha muh theihna om a, huai tuh Pentecost ni in a, hiai Kha Siangthou piak a om in a, lalgam, Pathian lalgam tuh dinkhiak a om ta hi, chih kha muh theih in a om hi ahi. Lalgam hong tung ahi chih theihsiam semna din a lalgam omdan, lalgam nature kha bang hi hiam chih kha en suk zek le i chi a. Hiai lalgam kichi chu Hebrew pau in a Malkut a kichi a. Huan a Greek thumal a, Greek pau in a Basileia a kichi a. Huai chu uk, thuneih khum, vaihawm chihna hi a. Johan bung 18 chang 36-na, ka kumpi hihna, i Toupa Jesu Khrist in a, ka kumpi hihna hiai khovel a hi kei, chi'n a gen a. Ka kumpi hihna hiai khovel a hileh, Judate kiang piak a ka omlouhna din ka sikhate'n a dou ding uh. Huaiziakin ka kumpi hihna hiai khovel a hilou ahi, chi'n a gen a. Huan a Luka bung 17 chang 21-na ah, Pharisaite'n hiai lalgam thu a dotna uah, aman, en un, hiai ah hiam, huai ah hiam, a chi kei ding uh. Pathian lalgam na lak uah a om ahi, na sung uah a om ahi, chi'n a gen a. Tua hiai thute akipan i muh theih chu, Pathian lalgam i chih pen leitung a, gamgi nei a leitang hiam hilou in a, ahihkeileh khovel a laltutphah hiam genna hilou in a, Pathian in a gingtute tung a a ukna, a vaihawmna, a thuneihna genna hi zaw hi ahi. Huaiziakin a, den a i gen mah bangin a, saptuam kichi, biakna mun hiam, ahihkeileh mi bangzah hiam kilawi khawm a, Pathian be ding leh Pathian thu puangzak ding a kikaikhawm pawl khat hilou a, Pathian in a, a tapa Jesu Khrist tungtawn a hotdamna tang ding a a sapte i chih mah bangin a, hiai lalgam i chih leng khovel a gam hiam, leitang nei a, boundary nei a gam genna hilou in a, ahihkeileh khovel laltutphahte genna hilou in a, khalam lalgam, huai tuh gingtute tung a Pathian vaihawmna, Khrist kumpi ahihna, Jesu Khrist thuneihna nuai a om mite genna ahi a. Huaiziakin a, tua bang a hotdam tate, Jesu Khrist nungzuite chu lalgam mite, ahihkeileh lalgam chi a gen in om a, huai mah tuh saptuamte chi in leng a om a. Huaiziakin a, lalgam i chih leh saptuam kichi chu i Laisiangthou in gendan kibang a a zat, a thumal kibang hi ahi, chih kha i gen dia. Huan a, tua Pentecost nungsiah, hiai Kha Siangthou piak a a om nungsiah chu, hiai lalgam ahihkeileh saptuam phuhkhiak a om ta ahihdan kha, laikhakte leh sawltakte nasepte apan muh theihna om a. Huai chu Nasepte bung 20, chang 28-na, Paul in Ephesa khua saptuam upate a thuhilhna chu bangchi'n gen hiam i chih leh, Pathian saptuamte, a sisan a leite, chi'n a gen a. Korinte kiangah Pathian hing saptuamte chih bangin a gen a. Kolosa saptuamte kiang chu lalgam mite na hi uh chi'n a gen a. Hebru laikhak ah chu lalgam hih ling vuallouh na tang uh chi'n a gen ahi. Huailou in a Johan in tu lalgam leh gimthuakna na unau uh ka hi chi'n a gen ahi. Huaiziakin a hiai lalgam saptuam chu Pentecost ni a phuhkhiak in om. Huai chu i Toupa Jesu Khrist in Kha Siangthou tungtawn a, tunglam akipan a a hon phuhkhiak. Mihingte'n a i phuhkhiak hiam, i lamkhiak hilou, tua saptuam lalgam hong dingkhia hi ahi. Ahihleh, hiai lalgam mi hih theihna din bang poimoh hiam chih en nawn ta leng. Den a i gen mah bang saptuam chu khovel a kipawl khawm maimai hiam ahihkeileh society khat, organization khat hiam hi mawk lou in a, Pathian in a hotdam tate, piangthakte, ama ta hitate chu saptuam chih a om chih i gen ta. Huaiziakin a saptuam mi hih theihna din tu pianthak poimoh teitei, hotdamna ngah teitei poimoh hi ahi chih kha muh theih in a om a. Hotdam, piangthak i hih kei leh saptuam mi hi theilou, saptuam mi hihna nei theilou i hihdan Laisiangthou in a hon hilh hi ahi. Saptuam mi hih theihna din a pianthakna poimoh a, hotdam ta hihna a poimoh a chih kha i gen ta. Ahihleh hotdam i hih kei leh bel saptuam mi hi theilou. Gen dandan gen leh hotdam, saptuam polam ah bel hotdam kichi om theilou chihna hong suak ding hi ahi. A ziak chu Nasepte bung 2 chang 47na ah Sawltak Peter in a hotdamna thu hon gen in a Pentecost ni in a, a hotdam lel peuhmah Toupan saptuam ah a behlap zel. A hotdam lel peuhmah Toupan niteng saptuam ah a behlap zel chih ahihman in a hotdamte omna, omkhawmna chu saptuam hi ahi. Saptuam mi i hih theihna din a piangthak hih a poimoh a, Pathian saptuam, Pathian hing saptuam ka ut, ka lunggulh, kei leh ut ka hi chia, eimah va kipiak a min va gelh lut hiam ahihkeileh mi khat hiam in min hon khum a, hon lak lut theih ahi mawk kei a. Hiai Pathian hing saptuam tuh a kumpi a lu pen i Toupa Jesu Khrist mahmah in a a hon lak lut a, a hon behlap ding hi ahi. Huai chu i Laisiangthou a i muh mah bang in a, den a i simna Nasepte bung 2 chang 47na ah, a hotdam lel peuhmah Toupan saptuam ah behlap zel chih ahihman in a, ama saptuam a i om theihna din a ama hotdamna i tan poimoh hi ahi. Huaiziakin kua hiam khat in hon lak lut a, heutu lian khat hiam kua hiam khat in a min hon gelh lut a, hon lak lut theih hi mawk lou in a, huan a eimah ut thu a leh va kipiak theih hi mawk lou in a, Jesu Khrist tanchin hoih tungtawn a hotdamna ngah poimoh hi ahi. Saptuam a lut theihna din a pianthakna hotdamna poimoh i chi a, ahihleh huai hotdamna bang hi hiam chih kha i en nawn ding a. Hotdamna i chih chu mi khat khelhna apan tatkhiak a om, ahihkeileh Setan lalgam, Setan thuneihna nuai a om lai, Pathian lalgam a om ding a sapkhiak. Huai chu hotdam chihna hi a. Khelh ngaihdam a omte, huan a piangthakte chihna hi ahi. Ahihleh Johan bung 3 chang 3 apat chang 5na i et leh Jesu'n bangchi'n a gen a leh, kuapeuh tui leh kha piang ahih kei leh Pathian gam a mu thei kei. Pathian gam lutna ding, Pathian gam muh theihna ding chu tui leh kha pianna poimoh chih a hon gen a. Ahihleh, Johan bung 14 chang 6 ah Jesu'n a, keimah tuh lampi, thutak leh hinna ka hi, chi'n a a hon gen nawn a. Romte bung 1 chang 16na sawltak Paul in, tanchinhoih tuh ka zahpih kei a, kuapeuh a gingta phot a ding a hotdamna ding a Pathian thilhihtheihna hi, chi'n a gen ahi. Ahihleh, tanchinhoih tuh Pathian thilhihtheihna, huai tuh hotdamna ding a Pathian thilhihtheihna, huai tuh tanchinhoih ahi, chih a hon gen a. Ahihleh huai tanchinhoih bang ahia chih kha i hon et suk nawn chiangin a, Korin laikhak khatna bung 15na thu ah, chang 1 apanin a, huai banah unaute aw, tanchinhoih ka hon hilh zaw, ka hon theisak nawn ding. Huai tanchinhoih na kipahpih ua, huai mah a na din ua, kon thuhilh pen na mawk gintak uh ahihlou a pom kichian na hih uleh huai mah ah hotdamin na om ding uhi. A masapenin ken ka muhsam nou kon hilh sawn a, huchia Khrist tuh Laisiangthou gen banga i khelhnate ziaka a si a, a vui ua, Laisiangthou gen banga ni thum nia kaihthoh a a om, chi'n a gen a. Ahihleh, dena i gen bangin a Rom laikhak ah chu tanchinhoih tuh hotdamna ding a Pathian thilhihtheihna, chi ahihmanin a, huai tanchinhoih bang ahia chih kha i et nawn chiangin a, i Laisiangthou gen bangbang, i Toupa Jesu Khrist tuh i khelhnate ziaka a si a, vui a om a, huchiin a Pa thupina in misi laka kipan kaihthoh a om bangin a chi ahi. Huai chu i Toupa Jesu Khrist hong sihna, vui a omna leh a thohnawnna, huai chu tanchinhoih hi ahi. Ahihleh, mikhial khat hotdam a hih theihna ding a Pathian thilhihtheihna chu tanchinhoih ahi. Ahihleh huai tanchinhoih, i Toupa Jesu Khrist hong sihna, vui a omna leh a thohnawnna, bangchibang a huai tungtawn a mikhial khat hotdam hithei ding hiam, i hon chih nawn chiangin a, mikhial khat in a tua tanchinhoih pen a zak ding. Maw. Romte bung 10 chang 17na, ginna tuh zakna ziakin a hong om, a chi hi. Huaiziakin hiai Khrist tanchinhoih, i Toupa Jesu Khrist hong thuakna, mikhialte, eite tang a hong sihna, huai pen a tanchinhoih thu i zak masak a poimoh a. Huan a tua a tanchinhoih thu i zak pen gintak ding. Romte bung 10 chang 10na bang a, mi'n lungtangin a gingta ua, diktatna a mu zel uh, a chi hi. Huaiziakin lungtang a gintakna, tua tanchinhoih pen za dingin, huai tanchinhoih i zak pen gingta ding. Huan a ban ah, hiai tanchinhoih pen i mawk gintak ding hilou in a, tua tanchinhoih pen khelhna toh kisai ahih khak manin a, i kisik ding, i khelhna khempeuh kisik ding. Maw. Nasepte bung 3 chang 19na ah, na khelhnate uh thaimang ahih theihna dingin kisik unla, kihei nawn un, chi'n a gen ahi. Huaiziakin hotdam i hih theihna ding, khelhnate thaimang, ngaihdam ahih theihna ding kisikna leng poimoh hi ahi. Kisikna ban ah bang poimoh nawn hiam i chih leh, i Toupa Jesu Khrist mikhialte a ding a hon tanpa ahi chih i kam mahmah a gum a, Pathian tapa ahi chih kha i kam mahmah i puankhiakna leng poimoh a. Huai chu Nasepte bung 8na, michil geina Philip mai a, Jesu Khrist tuh Pathian tapa hi chih ka gingta, chi a puan bangin a. Huan a Romte bung 10 chang 9na leng, mi'n kam in a gum ua hotdamna a mu zel uh, chi'n a gen ahi. Huaiziakin i Toupa Jesu Khrist hihna, Pathian tapa ahihna leh mikhialte tan dia hong kipia ahihna kha i kam mahmah i puankhiak ding, i gupna, i lungtang a i gupna pen i kam in a puankhiak ding, huai leng a poimoh nawn a. Huan a Nasepte bung 2 chang 38 bang, ahihkeileh Marka bung 16 chang 16 na bang a gen bang in a, khelhnate ngaihdamna ding in a, Jesu Khrist min a baptisma tan di chih hi ahi. Huaiziakin a, i khelhnate ngaihdam a om theihna ding in a, i Toupa Jesu Khrist eite tan dia cross a hong si, huai hamphatpih kha dia, huai hong sihna pen ei khelhna, ei mimal khelhna pen ngaihdam khak a om theihna ding in a, Jesu Khrist min a baptisma tan di chih kha i Laisiangthou a i muh hi ahi. Huaiziakin a, tua tanchin hoih i zak pen i gintak a, tua i gintakna tungtawn a i khelhnate kisik a, huan a Jesu Khrist Pathian Tapa hi, mikhialte tan dia hong pai hi chih i gintak kia hilou, i kam mahmah ngei a puang khia a, huan a khelhnate ngaihdam a om theihna ding in a, Jesu Khrist min a baptisma tan di chih ahi a. Tuate mah Nasepte bung 2 a, Pentecost ni a piangthak masate'n a, a khelhnate uh ngaihdamna dia baptisma tangte chu a lak uah behlap in a om chi in a Nasepte bung 2na chang 39, 38 apat i sim tou leh, a lak uah huai nungzuite lak a hotdam ana hisate lak a behlap in a om uh chi in a hon gen a. Huan a chang 47na i et suk leh, Toupa'n a hotdam lel peuhmah nitengin saptuam ah a behlap a chi ahi. Huaiziakin saptuam mi hih theihna dingin chu tui leh kha a pianna, i Laisiangthou in a gen, tui leh kha a pianna, hotdamna, pianthakna poimoh hi ahi. Huaiziakin saptuam leh hotdamna kha kikhen theilou. A ziak chu hotdam mite chu saptuamte ahihmanin, saptuamte chu hotdam mite ahihmanin a, hiai hi a kikhen theilou, a kizom gige hi ahi. Hiai Pathian lalgam saptuam kichi pen mahni ut thu hiam ahihkeileh i lunggulh thu a va lut mawk theih ahi kei a. Laisiangthou a hotdamna thu tanchin hoih kigen zui a, huai bangbang a kalsuan a omte chu Jesu Khrist in a saptuam a ana behlap mite genna hi ahi chih kha tuni a i gen nop ahi a. Saptuam mi i hih theihna ding chu hotdamna i tan ngai, hotdam mi i hih masak ngai chih kha i Laisiangthou hon sinsakna hi ahi. Ephesa bung 4 chang 4, chang 5na, a hon sapna pen lametna mun khat a sapna hih mah bang un, pumpi khat leh kha khat kia om, Toupa khat, ginna khat, baptisma khat, a chi ahi. Huaiziakin i lamet uh, a hon sapna i lamet uh, mun khat, vangam khat ahih ziakin a, pumpi khat, saptuam leh khat om ahi. Huan a Toupa khat Jesu Khrist om ahi. Huan a ginna, thusinsak, kisinsakna khat. Huan a baptisma leh khat a chi ahi. Huaiziakin a ngaihtuah thak in a, Toupa saptuam, Pathian hing saptuam, Khrist saptuam ka hi kha hiam? Khrist saptuam a behlap in ka om kha hiam? Chih kha a thakthak in a ngaihtuah le i chi ahi. Hiai zah in i zou di.